විච්චේ දේ කියන්නේ. විච්චේ දේ කියන්නේ. මොනවද උනේ කියලා කියන්නේ? අත්තද? මොකද උනේ? උනේ කියන්නේ. මට අත වයන්න බා. කොසමක ගැටියක් කරන්න ඔතනසස් ආ යදුවේ වම් කොටසක දොස්තර බනුවාම මොකද නැකේනවා නා Ne la tu popu na la? Ro. Ro.
Bob. Pupuk. Bak bak. Bob. Bulat. Bulat. Bak. Oh, bak. Baba. Stop. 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 Bak bak bak. Ha, burada. Hop hop. Takalım. Bu tuzu bayılıp bu hava. Oh. Ne ata? Bana da kapı asılsa makı? Ne? Makı ne? Bak! Komet atak! Tak. Ne? Bak! Ho! Ho! Ne? Bak! Ma tadı bu asıl olsa maka? Ol. Maka so? Ama tatat! Bak! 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 Ne betul kata kau dah? Wow. Ah. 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 Dan. Mata pada tetap puasa sama kak. Oh. Komen tetap. Tok. Tok. Bak. Bap. Au. Bak, bak. Tok. Bap. Maka, oh, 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 wow, oh.